Mambu me kubwa, bampangi ya munu, mambu me kubwa. Wasala TV number one. Beto nyonso beto landa Wasala TV. TV mosi ya bien, bansangu ya bien, mambu nyonso ya bien. Wasala TV number one, c'est de la part de Chimita El Diego Enrico Salvatore. Mbote batata, mbote bamama, bilandi yonso ya Canal Congo Wasala TV. Beno ke na kulanda beto na kati ya kizunga ya beto ya Kongo Central, mpe samu na inki ve na kati ya mbanza ya Matadi, mpe na République ya beto ya Démocratique ya Congo. Beto me kwiza kutemunina beno Kikongo ina ya kati kina na kati ya ndinga ya beto ya mbanza ya Matadi. Beto ke kwiza samuna beno yonso ke landaka beto, beno fwana zaba ti lettre J na kati ya Wasala TV. Kiyendingi, yendingi, tii kuntwala kaka. Beto ke tatamana samu na kwiza kupesila beno bansangu na mutindu mosi ya mbote. Beno fwana zaba ti na kati ya mbanza Matadi beto kwiza yamba ya beto mpangi Anderson Lubokolo. Anderson Lubokolo Matsiantima, ina kele mpe mosi mwana mbanza ya Matadi, butukilaka awa na ntoto ya beto ya Mbukasika, pamba ve na Mikondo, ina kele mpe mosi na kati na beto awa. Beno ke kwiza mona ti beto ke pesa beno bambote mingi ya kufwanakana na bampangi ke na kulanda beto. Mama Florence Mbwangi, beto me pesa nge bambote mingi, ke zingaka na ntoto ya Allemagne, beto me pesa nge bambote mingi. Awa beto kele na kati ya hôpital ya beto ya Bobila Dawa. Papa ya beto, beto ke na kusala na kintwadi, Diane Kisola, yandi ke na manima kitalatala, ke na kubakila beto bifikula, beno ke kwiza lamba yawu na mambote nyonso. E tala beto ke na kukota na kati ya nkotolo na lupitalu ya beto ya Bobila Dawa. Ce sont de nos frères qui vivent maintenant en Europe, qui sont en vacances ici au pays. Ils ont dit qu'ils ne peuvent pas passer leurs vacances sans rien faire pour les leurs qui sont restés au pays. Ils ont vu qu'il faut qu'ils puissent compatir avec nos malades. Ils ont choisi le centre de référence et maternité de Mbuzi pour rendre visite aux malades. C'est pourquoi ils venaient d'être au bureau. Je les ai demandé de venir ici pour qu'on a fini ce fait. On a commencé, ils ont pris cinq fiches de malades. Au total, ces cinq fiches-là, ça nous a fait environ 380 dollars. Les 380 dollars là, c'est ce qu'ils vont nous remettre pour une assistance sociale de nos malades. Merci Mbuta. Yandi médecin directeur, de toute façon, mu la beno vanda na bureau. Ye mu ke na chef wa munu. Voilà. Mu lenda ve sala mambu nyonso, ve manisa kuna, clean avec salle ke sala. Beto manisa na nge, na beno kuna, beto me monter sa mu kwiza pesa rapport na mfumu. Oh. Oui, na mfumu, yandi kuwa beno, yandi mona mambu nyonso, ni na nge, nge remettre na mfumu, yandi. Merci. Avant tout, merci en tout cas, merci, samu na PLE. Voilà, avant tout, en tout cas, mettez bien accueilli. Ya ba tubila que non, beno kwiza bubu yayi, mercredi, le médecin ke kwenda bana, comme ça, que soit lundi. Ya wu ke me kota, ke me yamba bien, parce que mokonzi administratif, AG, pardon, amenaka dossier tii na maboko ya nge, ete me ya kusolola, parce que bamontaka me tubila nge, yawu, yawu ya monta nge na nge. Bongele meso. En tout cas, matondo mingi. Mingi lendaka tuba. En tout cas, centre de santé et de référence maternité de Mbuzi, ya ke patrimoine ya population ya Mikondo. Vraiment. Ba ke kwiza mingi, surtout bayina bambuta, ono beto nata ba briques. Voilà. Alors, hôpital, batunga ya dans un but. Ya ke samu na kusunga population ya Mikondo. Ba ke na mwa difficulté mingi. Samu na ba possibilité ba ke vwanda mpenza mingi. Bampangi me kanisi na bawu. kwiza sunga na mutindu plan yandi lendaka pesa kaka kiese. Ya ke reconnaissance ya ngolo. Na niveau beto mpe, en tout cas, na kumba ba nyonso ba ke zo bima bubu na hôpital, ya me vutusa kaka bango. Place ya me bimina, Nzambi me vutusa diaka ya mingi. Amen. Ya mingi. En tout cas, beto me lomba, toutes les fois Nzambi ke banda pesaka possibilité ya continuer diaka kusunga kaka, parce que hôpital mpe ya mosi ke diaka, en tout cas, na niveau beno ba besoin kele. Ya ke population ya beto, bakwa ba difficulté ke, bakwa ba mfulu mpenza ya mbote mbote ya mingi mpenza ve. Ya ke kulomba, nge ke mona par exemple côté kwaku, ça va par rapport nge me kakota, pour montrer que réhabilitation ke na kucontinuer. Mwa modernisation ke na kukota, mais peut-être mwa limité na ba possibilité. En tout cas, ya ke geste, c'est rare de voir ça. Komona boye, eza ebele mpenza te, kokanisela bandeko na mpasi. Nabanzi que même Nzambe na likolo, ba geste ya boye, akotika yo, akotika bino te. Ayebi lolenge nini akozongisela bino na esika ya bana na yo oyo osungi na mboka na yo. Merci. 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 Modèle zola zaba, merci, docteur. Bima peut-être yina neti, ata ya nene, je me peut-être na bino bana besoin awa, yina peut-être na malembe malembe bana fournir beno yawu. Alors, mu banza ke me frôler ya fioti na mwa ndinga ya ke tuba ke, en fait, hôpital neti ya ke plan, ya ke na mwa ba difficulté ke. Tobandaka déjà, par exemple, mwa ba matelas. Bakulu, vraiment, on a pas de difficulté. Et pourtant, ti beto ke koyamba na awa, il faut ba condition mpe ya koyambela ba ya vwanda ya mbote. Beto lenda mu tula ba kaka ve na bafulu ya pili yina kaka, tout ça. Non, non, non. Il faut quand même mwa bafulu mwa ya vraie difficulté beto ke na yawu. Et puis, ba bima ya beto ke salela, ba tensiomètre, beaucoup plus. Ba manomètre, saturomètre, ba thermomètre, yina. Stérilisateurs, lampe cinétique. Voilà. Ba thermomètre ya kubula plan. Microscope. Beto vanda bia ve. Microscope. Beto vanda bia ve. Ba thermomètre peleke vanda bia ve. Ya microscope. Yina ke ntama yina. Ah, effectivement. Oui. Oui, muna na vanda. En tout cas, beto ke na besoin. D'accord. Balance, balance pèse. Balance normale. Oui, pèse. Balance, oh. Ah, d'accord. Balance pèse bébé, ba matériel ya chirurgie, ba pince. Pèse bébé, il faut kutula na zulu. Bon, na kutula na zulu, na Ah, na voilà. Ya bilonga, yina. Saturomètre, presque yina nyonso, même ba pince, kaka ya eza na ya chirurgie, ya ba opération, intervention. Ah, normal kaka. Ba pince kaka normal, yina, tout ça. En tout cas. Ou bien na ba boîte olingi wana complet, hein? Voilà. Ya premier secours, hein? Très bien. Oh, bima pamba ya. Ah, d'accord. C'est ça. En tout cas, me vutudila gestionnaire ya centre. En tout cas, merci. En tout cas, ya, mais, merci. Merci. Na nkumbu ya population, parce que bawu nde ba bénéficiaires ya nyonso yayi. Souci ya beto ya kele que beto vwanda na le nécessaire yina ya kukoka samu beto yambilaka bana ba condition ya bien. Vraiment. Collaboration ke kele. D'accord. Beto kuzaba na mimpo ya kutuba na ebandeli. Ya bawu ya kele. Ce qui fait que même ya beto vwanda parfois na temps, na possibilité, non, beto zola transfert na Kinkanda, ba ke zola. En tout cas, papa Gauthier me zaba. Awa nge me katubila famille que non, ka beto me mona. Faut que, non, non, non. En tout cas, bosala kaka, bosisa mayele, ekosimba nango. Balingaka mpenza te parce que bayebi baza na hôpital. So batia biso awa, souci na biso eza tobongisa esika moko il faut toya koyambela bango. Sikoyo tozobunda po hangar ezalaki wana, il faut etelema lisusu. Na kati kuna, soki otali déjà côté Osaba tozobongisa, mais sikoyo tozopusana. Donc, tozosenga ba moyens, toza ba partenaires te. Donc, tolingi ke, en tout cas, population ti baloyaka bakuti ke, non, en tout cas, échanger. Vraiment. Donc, ça va, matériel, c'est bon, traitement, équipement ezali, tensiomètre oyo bakotalela bango tension ezali, thermomètre ezali, ainsi de suite. Nde bosenga na biso eza yango wana. Ah, ok. Tokana nyonso, tozongisi matondi na nkombo ya bandeko na biso ya Mikongo oyo toyambaka awa na nyonso. Merci. Merci beaucoup. Ils ont quelque chose à remettre eux-mêmes auprès de moi. Pas de problème. Merci. Awa. Ya ke, comme on dit en français, la charité bien ordonnée commence par soi-même. Soi-même, oui. Donc nous sommes des natifs de Mikondo. Si. Donc, ya ke bana Mikondo na Mputu, ba me mona kiadi neti na bwala beto kuna, yinki beto lenda sala samu na kusunga bampangi. Ya ke na bantu ya nkaka awa me kakamina, ba me pesa ni traitement, mais mwa kufuta kele. Alors, façon ku aider, ya kele comment? Beto tala kele ke bantu ya beto na sauver, samu na kubimisa bawu. Ya ke mpe façon mosi neti ya apostolat. Ya ke, on dirait, mpe évangélisation. Ya ke na bamosusu, mpe toloba mpe Lingala, bamosusu bakoyoka neti balandi émission, bakozala mpe bato ya Mangala, bakomona ke biso mpe tolanda lolenge wana, biso mpe tosala, tosalisa. Eza action moko ya malamu. Donc, bavanda na Poto, baye na Matadi, balobi ke non, mbongo mpe nakolia na ngai yango. Nakosombela même saki na ngai ya ciment. Mais non, na aider bandeko. Est-ce que toyebi bango? Toyebani te, mais na souci wana ya kosalisa mwa 1 franc na ngai, 1 dollar na ngai nazwaka, nalia yango na baninga, nasalisa. Mbongo wana po aider baoyo neti batanga po babima, ekomotiver mpe bamosusu basala mpe lolenge oyo. Nzambe apambola diaspora na biso, parce que baza ba diaspora, baye na mboka na biso mpo na kosunga. Donc eza nango kaka le début de commencement. Façon me solola, donc ya ke mpo na yera continuer, Nzambe sunga mpe ba moyen. Donc c'est comme dit, parce que pesana Nzambe ke multiplier yango. Ok, merci beaucoup. Nous sommes à l'hôpital Bobi Ladawa na Mikondo. Ok, merci beaucoup. Merci. Non, non, nzuzi aza boye. Awa nzuzi azali awa, nzuzi Kimvula. Mama, papa bauti kotambola. Baye. Ndoyisu ya nzuzi Lubokolo susu. Nzuzi Lubokolo. Ba médecin ba signer déjà awa, bozwi kaka biloko ya bino, mama, bokende bino. Bakokaki na bango. Nge na diambu ya kutuba. Po mikolo eza kaka na nini kuna, bileli, soki mpe wapi, akomema mpe famille na ye, bake na bango na port. Bake kuna na site moko, baolekisa bango mopepe ya Belvedère. Nalobi te, mais akosala yango na bandeko na ngai oyo baza na ntango ya mpasi. Merci beaucoup. Papa, Nzambe apambola bino. Nandimaki te, nandimaki te. Nayokaka na ngai ke banguna bazwaka mwana ndenge. Grâce. Gratuité, nandimaki. Mais ngai mpenza lelo, ekomi. Témoignage. Amen. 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 Apambola mpe yo. La suivante. Mais nge me se rattraper. Hein? Oui, moi. Hein? Nge me se rattraper, nge. Na image. Papa Masianti, mama Zelo Tenelo, non? Ya médecine interne homme. Beto mosi réalité ke yawu. Fonds propre. Place mosi place frein à main. Bon, ke bien fait. Malade, papa. Papa, yayi, ame kwiza tala beno. Ame kwiza tala beno, ame banza bampangi na yandi ke na ba hôpitaux. Ame katuka na yandi ntama na Putu. Na Putu. Bantu ya Putu, me mingi ke kwiza musi, tuna kikanu nge mona bawu. Oh, awuti Poto, eh. Mais nge zaba ve trace kele ve. Mbongo na ye moko, mukolo mbongo aolia mbongo na ye. Maintenant, yandi me tuba rien, mu lenda kudia mpe mu mosi ve. Ame tubila bampangi na yandi. Bampangi mpe lenda pesa yandi mpe idée ya yimbi. Bika. Mambu me kuma mingi na matala. Mais, ame kwiza partager. Ame bimisa facture ya nge me futa ya hôpital. Nge ke kanga kaka bima nge, traitement imene déjà, non? Oui. Nge kwenda na inzo. Papa ame futila nge na bampangi. Merci beaucoup. Nge na bien. Nasengaka merci na volonté na ye oyo esali, kati ya papa na ye, na oyo ezangi mpa na ye. Mpe akanisela baoyo mpe bakotikala mpe awa, baoyo mpe bakoya mpe nsima mpe awa, mpe mpe atambola na ba hôpital ebele. En tout cas, likambo yango wana nasengi merci. Merci beaucoup. Mosusu ye. Ba papa, façon me tuba na mpangi nge yina. Ale na bina ni kwenda kudia mbongo nani? Eh? Ba okosala ntaba, ozoya déjà na rond-point Kikanda, voilà, ba nkombo mose kitoko, eh. Akoki kolia mpe na bandeko na ye. Bandeko mpe bakoya mpe balobi, non, mama, ya bika sa mambu, sombila mu terrain, sombila mu plage. Mais, ame tuba nge kudia oyo yandi mosi ve. Ani kwiza tala bampangi. Ani me futila nge facture. Nge kanga kaka bima nge, nge vutuka, papa me futila nge facture. Kana nge na diambu na nge. Mbo, tuna kutula matondo na yina ana kusala, Nzambi kutula mingi, le presse ni katoka. Mpe na baye ke na kubikana, babikana mpe na nkembo mosi ya mbote. Malembe ke kwiza mpe ya ke kwenda. Mingi ya kutuba, kwizila nani mpe kutukila nani. Ya una ke kwa. Merci beaucoup. Papa Masaki, on peut directement commencer ici par ces gestes et puis on parle. Ils étaient au nombre de cinq. Ils ont venu me signaler que kima kusala kele ve, traitement me manisa, mbongo kele ve. Suka plan ya me kwenda sosa kima kudia na inzo ya bawu. Donc là, me kwiza leka, neti maintenant, inzo ya bawu ve, c'est quelque chose qui nous est arrivé, puisque a me kwenda. Okila nge kwiza, nge bika déjà, ani vingila mu mbazi na suka, mu bimisa. Merci. Garde malade na ye. Père, faut bobongamaka, ba disposition, faut botikaka ye libre comme ça. Père, faut bozala mopanzi. Excusez, excusez-moi. Mwa maza. Parce que nge mona, moyen ya kobimisa tout le monde kele ve. Puisque bayaya me baka grâce, mais kutuba beno, beno dikani, ni ke bima beno, ni ke bima beno. Comme tout le monde na minute ya moyen ya kobimisa kele ve, bayaya me dikana, ne fût-ce que kuna tia maza. Mwa maza, na cadre ya contribution, beno dikana na yawu. Kusi malade wa mwana. Ange kusi malade. Na kule. Na mwana. fula tuba ke, comment nge ke banza ke ni façon nge. Ata conseil topesanaka. Nge na numéro? Téléphone ke. Awa, mwa ba malaise pendant que nous kuna table. Malaria, ba tala malaria, allez, cycle ya ba. Bana quartier, famille ya munu do, bana quartier. Merci. Commando, commando. Ouais. Madame ke sola mingi, wana ba boss. Madame ke sola na à travers madame. Quartier na manima ba bana. Kino quartier beto yina. Ah, d'accord. Donc, c'est que na lupangu ba chrétien. Na lupangu ba Dekola, po ba Dekola batekaka partie. Ya muntu na sumbaka yandi tonga inzo na munu. Ah, d'accord. Ah, d'accord. Mais ba terrain, voilà. Bon, beto ke ensemble, bon. Ah, yo, yo, kitwadi. Voilà, ensemble. Matondo mingi na bampangi nyonso ke na kulanda beto, bana mbanza ya Matadi, bana insi ya Mputu ville, beto ke na kutatamana na manaka beto, beto kwiza bakila beno na kilumbu bubu. Ya beno fwana zaba ti, beto me kwiza tambula ya beto mpangi Matiantima Lubokolo na kati ya mbanza ya Matadi. Yandi ke na beto awa na kati ya mbanza Matadi, beto me zetumuka na bamasuku ya bamutindu na mutindu, ya me kuma ntangu beto zola kwenda tala babibuti kuna babutaka. Pamba ve, ya ke salaka mpe mbote mingi na kukwenda kubumina bawu. Kuna beto ke losila bamabanga na bampangi ke na insi ya Mputu ville. Papa José Moko ke na kulanda beto, libanga ya nge ya una pamba ve la salle polyvalente Don de Dieu, na nkata ya lusakumunu ya Tata Nzambi na yaki yaki, bika makinda ngolo ya kimpeve ya tatamana kuzinga. Papa Depsi Dampandi na ntoto ya Mputu ville, beto me pesa nge bambote mingi ke na kulanda beto. Kapo Blanchard, toko dia ndambisa ya mama Karine Kunga Nunu, beto me pesa nge bambote mingi mpe nzingulu ya mbote. Kintwadi diaka mu ke kuzimbakana ve ya munu diaka mama Joséphine Mvumbi na ntoto ya Suède ke na kulanda beto. Bika Nzambi sakumuna nge. Beto ke na kupesa diaka kifunda ya bambote mingi na papa Willy Lubokolo. Willy, ke na kulanda beto, beto ke kintwadi na dikanda mvimba ya Lubokolo. Beto ke na bawu. Pamba ve Anderson Lubokolo, beto ke na yandi awa na kati ya mbanza Matadi. Yina me zaba na nkumbu ya Matiantima. Pamba ve ndoyi ya lettre J. Munu Matiantima Nselele, yandi kuna Matiantima Lubokolo. Matondo mingi. Beto Dodoli Makanzu ke na kulanda beto, tata Dokotolo, beto pesa nge bambote mingi. Beto ke na kulandakana na kwenda tala na bampangi ya beto butaka na kifulu ya bambutulu na maternité, mpe beto kwiza landakana kusiamisa beno. Matondo mingi. Ya munu mpangi Djani, beto me landakana Diani Kisola. Matondo mingi. Maternité, bravo au chef de l'État. Gratuité ya maternité, mbala moko boke kuna. Donc c'est ça. Toza na mibale, toza kaka na moko, mais kuna ezali bobandi kuna, bosilisi boye awa, ko reste ya séjour, puisque gratuité bazoya ebele, fallait ka grande salle ya monene ezala. Merci beaucoup. Ah, ok. Baka ata mwa mazi. Mais une semaine nge me durer. Ah, césarienne. Ah, ok. Mu kanisaka normal. Meso kuzibuka. Ah bon. Oh. Ok. Mwana ke bien? Ah bon, combien de kilos? Nene. Ah bon, lelo nge bima ilu. Bubu. Ok. Nkumbu na nani? Nkumbu ya mwana. Ah, ok. Courage te. Ah, d'accord. Diambu beto ke zabisa ye, yandi yandi ke nata image ve, mais image ya ke na luta en direct tii na Putu. Matondo mingi, tanga lere, bana nyonso miko. Bayina beto na fraternité, beto bayina pesa mwana. Matondo mingi na bampangi nyonso ke na landa beto na insi ya Mputu ville. Awa beto kele na lopitalo ya beto ya Ngobila Dawa. Inki beto ke zabisa ya beto bampangi, na kati ya kimvuka ba kwiza sala na insi ya Mputu ville, beto ya kwiza bokula na nkumbu ya Fraternité Mikongo Kasu. Pamba ve mbukasika yina me zabakana mingi. Na bampangi nyonso na kati ya kimvuka yango, bakele bawu nyonso 10 na kati ya kimvuka. Ya ntete beto ke kuna na mpangi ya beto Papa Babi Mavinga. Papa Babi Mavinga ke zingilaka na ntoto ya Belgique. Ya beto diaka Papa Bruno Mpongi. Bruno Mpongi ke zingilaka na ntoto ya Allemagne. Ya beto diaka Mama Mami Vubu. Mama Mami Vubu ke zingilaka na ntoto ya Allemagne. Kintwadi ya beto diaka Mama Nsimba Kibinda ke zingaka na ntoto ya Hollande. Kintwadi ya beto diaka Tata Nsimba Ngoma Eric ke zingilaka na ntoto ya Belgique. Ya beto diaka Mama Ladi, Mama Ladi Ngoma ke zingilaka na ntoto ya Belgique. Kintwadi diaka ya beto Mama Mami Mabadika, Mami Mabadika ke zingaka na ntoto ya Belgique. Ya beto diaka Papa Pichu Mabadika na ntoto ya Belgique. Kintwadi diaka ya beto Mama Fifi Malembe na ntoto ya Belgique. Yandi mosi Papa Anderson Lubokolo, yina me zabana mingi mingi na nkumbu ya Matia Ntima Lubokolo, ndoyi ya munu mosi lettre J. Matondo mingi. Tala bampangi nyonso, bawu yayi. Beno nyonso ke kuna na insi ya Mputu ville, Mama Florence Mbwangi, beto me pesa nge bambote mingi. Ya beto diaka Papa Baraza, Papa Baraza na ntoto ya Allemagne ke na kulanda beto, pamba ve mwana Baoba. Bubu yayi, mpangi ya nge, Matia Ntima, ke na beto na kati ya mbanza Matadi, nzingulu nani ya mbote, bana mbanza Matadi mpe, ba me yamba ni kitoko ya kuluta, sungula lupitalu ya beto ya Bobila Dawa, ba me yamba beto na yaki yaki, na ntima ya kuzibuka, kiese mingi ya ke sala bampangi, beto ke na tata, matondo mingi. Matondo mingi na bampangi nyonso, mbote ya beno na mutindu mosi ya kufwanakana. Ya bandaka mbote, ya me zaba kwiza tatamana mbote, mpe samu na inki ve, beto me zaba kwiza fukula na mambote nyonso. Beto ke na monisa beno dikanda ya mvimba beto kwiza sala na bawu, na bampangi, bangudi, banzonzi, mpe banzabani kwizaka kuyamba beto na kati ya lupitalu ya beto ya Bobila Dawa. Beto banza ti ya me kwizaka kusoba mpe nkumbu yina landa beto awa tii awa na Bobila. Bon, beto ke tuba awa adage mosi ke beto ke vanda na bwala vraiment, na fin fond. Bantu mingi katuka ba me sukila kuta na côté ya ba Jabit. Mais beto awa mbe na bubu bampangi ya beto ba famille Lubokolo, ba me katuka ntangu me kwiza tala beto. Beto me tuba un grand merci à la grande famille Lubokolo, un grand merci na bana Mvuzi, bana ya Kasu, bana nyonso me sangana kuta na Putu, bana Mikondo, un grand merci na kukanisela hôpital ya beto, centre santé de référence et maternité de Mvuzi. Beto me solola mingi na papa me kwiza tala beto na bamama. Ba me zaba, beto me tindila beno mpe bayinwa, mambu ya nkaka ba ke tubila beno, beno meka kutana kuna, beno meka ku aider beto samu nyonso tu, beto ke kimosi na kintwadi na beno, beto ke sangana, beto ke sala kutunga hôpital ya beto mbote mbote. Merci beaucoup. Matondo mingi, kana ti na kukwiza kukudikila mbote ya kele Fraternité Mikondo Kasu, hein, na ntama beto yonso me zabila na nkumbu ya Mbuka Sika, ya me zabakanaka mingi. Mama, beto mingi me bikaka mbanza Matadi. Ba zaba diaka ve nkumbu ya Bobila Dawa ya me sobaka, ya me kuma nkumbu ya nkaka na lupitalu. Nge lenda sudikisa na nkangu ke na kulanda beto na insi ya Mputu ville. Matondo mingi. Merci beaucoup. Yayi ya vandaka ntete hôpital Bobila Dawa à l'époque. Après, ya me kwiza kuma centre de santé de référence et maternité de Mvuzi. Donc, bantu mingi me kuma déjà na babwala nkaka, ba me zabila na nkumbu ya Bobila, ti bubu yayi. Samu na kubaka transport facilement kukuma na centre santé de référence de Mvuzi, il faut nge tuba, mais mu na kwenda na Bobila, ba ke sudikisa nge mbote mbote. Merci beaucoup. Matondo mingi, beto mbanza, beto ke pusana mpe na kwiza mona ntumi ntangwa ya beto mosi, Papa Anderson Lubokolo, yina ke zaba kwiza zibudila beto diaka divanga yina ya bandaka wapi mutindu, samu ya kwiza nata beto na mbanza ya Matadi. Papa Anderson, mbote nge. Ah, mbote mpe. Nkangu ke na kulanda nge ya mbanza Matadi, ba zola ba zaba dibanza yayi ya bandaka yinki mutindu, ya katukaka wapi. Kadi bambuta ba ke tubaka mika mia mbwa lekila va kimosi, lamukina va kimosi. Be me kwiza yonzama, be me kwiza sala bumosi ya beno ya kimvuka, yina beno ke na kubokila na nkumbu nzai. Bon, en fait, mu na baleki ya mu, beto baka dibanza ke beto sala mwa fraternité mosi play de façon que ya ku aider ke en cas de mariage, anniversaire, deuil, mwa aide, hein, entre nous, quoi. Yau yina heure mu vanda kwiza kwaku, me tadisa baleki ya mu. Ba me tuba, ah, yaya, ke idée bien, comme nge na kwenda, beto meka kusala mwa geste mosi play. Mu tuba, ah, geste lenda vanda bien, to bandela na hôpital. Bobila ya ke vraiment quartier. En tout cas, kubandela na Bobila ya ke vanda bien mingi samu na beto. Allez, yau yina, baleki mpe nyonso vanda d'accord, ba me kangisa mbongo, beto me kangisa mbongo. Yau yina mu kwiza na mbongo, beto kwiza sala mwa aide yayi, façon ka beno me mona, façon ya me lutila. En tout cas, ya me luta très bien. Ya ke ebandeli, ke ya nsuka ve. Donc, beto ke continuer. Mais le seul directeur me pesa beto ba détails, ba problème ba ke vanda, ba difficulté. Donc, en tout cas, beto me baka KRM ke vutuka. Beto sonika sonika ya, comme ça, beto tala façon banda ku tetela ata malembe malembe, mosi mosi, comme ça, to aider quand même hôpital ya beto, quoi. Matondo mingi. Beto banzeti na kati ya mbanza Matadi, na beto, beto me tuba kiese na mayangi. Kusimbasana mpe kusalasana, yau ke butaka luzolo na kati ya bantu. Kana luzolo kele ve na kedika, bisalu mpe ya luzolo ke sala monana ve. Mais ntangu bisalu ya luzolo ke na monana, yau ke na kumonisa ke luzolo na kati na bau ya kele ya kedika. Ba sala zimbana kifulu ba bandalaka kunwina maza ve. Ya kele nkelo ya bau kwaku na mbanza ya Matadi. Beto bantu. Matondo mingi, beto ke landakana diaka na kwiza kumonisa nkangu mpangi ya beto ke na kubaka Diane Kisola. Baka nkangu ya beto, kwiza yamba beto na dikanda ba kele awa, na manima ya bau mpe ya ke sala mpe mbote mingi, beto ke kwiza yamba kibusi ya beto, tata Kento, mbote nge. Mbote, bonjour. Nge ke tadila beto bifikula bampangi ke na kutala nge, mpamba ve na beto awa inza ya mvimba, ba ke na kutala nge. Sudikisa beto kiese na mayangi na kwiza mona divanga yayi. Yinki kiese ke na nge? Bon, merci. Donc, ya na kusala muna émotion, hein. Mu vwanda na inzo, préfet tula mu, oh, beto kutana awa, ba ke sala action. Bon, me kwiza mu kaka, me kwiza na action, me sa mu sunga, hein. Me mona kaka mbala mosi, ba na bimisa muntu mosi me kufwa awa. Me kufwa, oh. Ni yandi me fwile. Wani me fwila kuna kati, yandi ke na bampangi ve. Ba na kusosa mbongo, ba kwenda bika yandi na morgue. Ya me ya mu ntima. Me yuvula, wani ke Kinois. Mu diaka mwa fi Kinoise ke na kati. Muntu ya ba vernis. Me tuba, ah, mwa fi Kinoise ke na kati, eh. Na fi Kimatadi, nyonso zole ya me sangana. Na façon kaka Nzambe me salaka kena kana possibilité kele, nge lenda sunga. Ya me tuba bon, inki me na kulomba. Ba me tuba, bakaka, o 100, bamosusu, o banini, o beto, beno kwenda sosa voiture. Voiture me monana, beno kwiza, mu pesa beno mbongo. Voiture me kwiza, me tuba, ba me baka papier ya bon ya sortie, ya corps, o yawu yayi. Me pesa bawu mbongo. Ba me tula mafwa na voiture, makulu na nganda. Choc, eh? Makulu ke na kutraîner na nganda. Me sa mu mpasi. En tout cas, me lembisa mu. Donc, bon, mu ke mu muntu ya kimvuka ngo ve, me comparer ka petit frère. Mais, ke na kusala, ba bokila, ba zabisa mu. Mu kota mpe kaka na compte yango. En tout cas, ya me sala bien na kumona bantu ke sukaka na kiamvu, hein? Ah, be monaka façon la grande me tuba ke, ba ke bwala. Mais ke bwala ve. Beto, ah, beto butukilaka. Bantu ke, mais, donc, en fait, ya ke kaka kiese. Nzambe pesa beto ba force. Po Nzambe ke pesa le vouloir le faire, ke kutatika yandi. Nzambe pesa beto ngolo, na mbongo, na volonté, po na kusala kwani kima, mais volonté kwani. Nge ma sala décision. Be ma se décider que volonté kele, beto ke sala beto kima mbote. Merci. Matondo mingi, beto ke yamba mpe mpangi nge tadila beto bifikula. Beto me kwiza mona nge na kati ya kimvuka, nge ke nani, sudikisa mpe yinki ya mfunu me nata nge na kisika yayi. Merci, tata journaliste. Ya ntete, matondo na Tata Nzambi, mvangi ya zulu na ntoto, yina katulaka mfumu moto Anderson, mpangi, nkundi ya beto bana Minkondo, beto vrai bana Minkondo. Façon ba me tuba, ba me bandila na kisisu ya bawu mosi. Munu kiese ke na mu ya ngolo. Tala groupe ba me sala na Mputu, na nkumbu ya soki la fraternité. Mais ba me baka dibanza ya kusangana na bampangi, ba me sala cotisation ya fioti fioti na ntwala ya président Mbuta Ntwadisi tata Anderson Lubokolo, ba me kwiza, ba me sunga na meso ya munu, ba me bimisa bantu ke na kubela, ba me futa ba droit ya bawu, ba me solola na docteur na AG, ba me bimisa bawu na hôpital, bayina ke dia na mbongo ya kubima ve, ba me dire na hôpital, ba me kutana mpe mafwa, fraternité me yamba mafwa yango, a me pia mbongo, mafwa yango ba nata na morgue, po bantu vanda dila ba na kima ve, en tant que ba Kinois, ba Kinois na ba Matadiens, mbe beto nyonso ba Congolais. Faut beto salasana kaka. Nzambi siamisa bawu. Beno bikanaka, beno sala ngolo na papa Anderson Lubokolo. Beno pesa yandi confiance. Nyonso beno tindaka, me kwiza sala yawu na lutwadusu ya Tata Nzambi. A me nata ba témoin, beno ke mona façon ba me filmer na télévision ya beto yayi ya Wasala. Beno ke mona, me sala mambu nyonso, beto ke ba témoin. Na mafwa yina ni tula ve na programme, me kuta ba me kipe yawu. Bimisa mbongo, Nzambi siamisa beno, ni pia beno mingi, beno me bikana na Mputu Kodzeke, pesaka yandi maboko, na groupe beno ya fraternité ya kwenda na ntwala. Matondo na groupe yayi, Nzambi toma lunda yawu. Ba pia ba mingi ba sala diaka, yayi ke luta ya mingi. Yayi ke luta ya mingi, ya ke vwanda kiese mingi. Et merci pona bana Matadi na me masa vukasana, sa na kusadisa bampangi ya bawu, kiese mingi pona mona mambu ya play. Po ya ke teka salama ve, c'est la toute première fois, hein, na Kikongo, donc, ya ke mbala ntete. Donc, mangitukulu, be bokilaka na ma Kikongo. Matondo mingi, beto ke na kutatamana kwiza kufokula na mayangi nyonso, me mona diaka nkubidi awa. Mbuta beto, mbote ya nge. Mbote, papa journaliste. Zaba kusudikisa nkangu ya mbanza Matadi ya kizunga beto ya Kongo Central, mpe samu na inki ve République Démocratique ya Congo, bawu nyonso ba ke na kulanda nge, ya vanda na ntoto ya Mputu-Ville, yinki dibanza ke na nge na nyonso divanga me salama? En tout cas, beto me vutula ya ntete, beto me vutula matondo mingi na bampangi nyonso yina beto vanda zinga na bawu awa, ba me kuma kuzinga na bwala kinzenza, Allemagne, Hollande, partout ba kele. En tout cas, na makanisi yayi ba me baka, lubanzu yayi ba me baka ke ba sangana, ba vanda kintwadi, na façon mpangi Anderson vanda na voyage kwaku, ba me kutikisa mwa mfuma, beno kwenda, samu beno kwenda sunga bampangi ke kuna. Ntangu ba me kuma sur le terrain, ba me mona ke il faut hôpital, bantu nyonso nkangu ke mingi mingi ba ke kota hôpital, bayina ke ya kusukama. Ba me kota hôpital awa, le mbote na beto mona bawu. Ba kwizaka, beto me solola papa Anderson, Alors mu mpe me solola na bamfumu ya beto, mu ke salaka awa, me solola na bamfumu awa, bamfumu me tuba non, ni kilumbu yandi ke kwisa, oh bubu yayi, bon, pas de problème. Ntangu mpe yandi me kuma, me conduire yandi tii na place ya bamfumu, ba me solola bamfumu, ba me sala yina ba me sala, vraiment, ya me pesa beto kiese mingi kuluta. Po diambu ya mutindu yayi mbala ntete ya me salama na kati ya kizunga beto ya mbuka sika. Alors bayina nkaka, po ba me tangila beto ba ke 10 personnes. Na 10 personnes beto mona na nkangu yayi ke kuna, ba lenda vwanda 10 ve, ba lenda vwanda même 50 to 100 personnes. Faut te vwanda comme ça ba tombola kizunga beto ya mbuka sika, ba mambu ya kwenda na ntwala. Vraiment, beto me vutula matondo mingi na nyonso me salama. En tout cas, na beno na bampangi, bambote beno mingi. Ba ke na landa nge, nkumbu nge pesa ve, mais sudikisa nkumbu ya nge. Nkumbu ya munu, Gaucher Matuba. Mais mingi mingi bankaka ke bokila mu nkumbu yina ba buta mu na ba parents, José. Gaucher beto bakilaka na bale, Gauthier, Gaucher, donc, parmi bawu nyonso yina ke na kati ya liste yina, muntu zimbakana mu kele ve. Muntu ba matondo mingi vraiment. Matondo mingi, nkulutu, mbote ya nge. Mbote. Beto ke na nge toma tadila beto bifikula kuna na ntwala. Nkumbu ya nge nani, mpe toma sudikisa yina kele dibanza ya nge na divanga ya me salama. Munu, nkumbu ya munu, Mondo Malonda. Me zabana mingi, ba me zaba mu bampangi nyonso ke kuna, Mondo Womo. Mais, diambu ya kiese me salama awa, ya me toucher bantima bantu mingi. Ya kele ve bantu bampangi me sala diambu sa ba vingila retour. Nzambi muntu ke pambula bawu. Ya kele ve ono député, ba na sosa ke ba voter bawu na kidéputé, na kidéputation. Parce que beto monaka ntangu ba élection, heure ba voti, bosi bankaka ke kusa sa ba défilé na hôpital, ba député sa ba voter, ba sala na pia mwa kima. Ya ke kaka aide mosi ba me sala sociale. Et puis ya ke continuer kusalama na mpangi Anderson Lubokolo, me katuba na Mputu, yandi me kwiza comme visionnaire. Na yawu, nge mona kukuma tu mwa premier choc beto bakaka muntu me kufwa, oh non, mbongo ya morgue. Donc, yawu na mpe mpangi Anderson me tuba ke non, ba sala aide yango, mbongo me bima. Alors, yawu na nge mona, beto me kwiza, ya ke samu ve ba vutusila bawu. Donc, kiese kele, ya ke aller sans retour, mais Nzambi muntu ke pambula. Kele ve beno voter, beno ke voter beto, non, ya ke samu na vote ve, samu na kidéputé ve. Donc, yawu ni ntima kiadi, bampangi na mpe ya ke neti apostolat, e ke mpe évangélisation. Bayina mpe me mona ba lenda sala yawu, ba lenda emboîter le pas, ba me kwiza ba me sala, ba ke vwanda les bienvenus. Donc ya ke sala mbote. Ya ke na bampangi mingi ke na zanga ata comprimé ya pamba ya kunwa na hôpital. Ba na kuzanga mbongo ya kubimina yawu, ba me kwiza, ba me bimisa bampangi ya vwanda manqué, ba me bikila mpe bankaka mwa maza ya kunwa. Donc yawu na tu me sepela, tu me vutula matondo mingi na Nzambi ke mvangi ya zulu mpe ntoto. Yawu na, ya continuer kusala mambu ya mbote. Nzambi sunga, ni pambula bawu. Merci beaucoup. Matondo mingi, mama beto, nge beto ke kwiza fokula na nge na bampangi nyonso, pamba ve nge mpe nge ke kibusi tata kento kulutu ya papa Anderson Lubokolo, nge ke sudikisa bampangi ke na landa nge nkumbu ya nge, mpe yinki kiese ke na nge na yayi yonso ya me salama. Bon, merci na kubaka mpova. Mu nkumbu ya munu Virginie Lubokolo. Mais bato me ke toma bokila mu mingi na nkumbu ya Mandoyi. Donc, samu na munu, ya ke surprise, ya pesa mu na émotion, puisque mu ndimaka yawu ve. Na façon que diambu ya plan kwiza salama na kati ya hôpital ya beto ya mbala ntete. Me mona que bana quartier ba banzila bampangi ya bawu yina ke na mpasi. En tout cas, kima mosi kaka mu ke tuba que munu en tant que yaya ya bawu, ya bawu nyonso ke kuna, bawu nyonso ba ke baleki, munu nde yaya bawu. Mu na kuzabisa baleki que balemba ve. Balemba ve, bamona mpe mbongo yango perte ve. Puisque nyonso muntu ke kunaka, Nzambi ke vutilaka yandi yawu. Donc, ba continuer kukuna na kusadisa bantu. Puisque kupesa mbongo na ba ambiance, na banini, ya ke na ntina mosi ve. Mais acte ya plan vraiment que me sala samu na kusadisa vraiment bayina ke na mpasi. En tout cas, bénédiction yina Nzambi ke pesaka na muntu kaka yandi mosi ve. Mais ya ke kitaka ti de génération en génération. Donc, yina ba na kukuna bubu yayi, na batekolo ba ke kwiza buka yawu un jour. Donc, balemba ve, basala dia ya kuluta ya ba me sala tour yayi. Ya ba me sala vandaka lokola kaka début, kutadisa ilungi ya bawu. Mais Nzambi yandi sakumuna bawu, yandi bwedila bawu ya mingi, samu bakoka dia kusala diaka ya mingi kuluta ya ba me sala tour yayi. Ya vandaka lokola kaka diambu kaka ya fioti, ka goutte ka me kubwa na nzadi. Mais basala ya mingi vraiment, yina ke monika. Merci mingi. Matondo mingi. Beto banza ti ya bandaka mbote, mutindu beto kwiza zabisa ya beto ti kaka na ndinga ya beno mosi, mwana lesi va kanda, wasi soko bakulu, compagnie Maboko Pamba, Kumba Kimbiko, Kifwidi Konge na moyo, lettre J, nleke ya bakuluntu yonso, mwana ya babibuti yonso, mwa kimakutu ke lutaka intu ve. Mwana bisansansa ya mbela 10 mu zola nge, e kana ti nge me yina munu, yimbi me katuka na nge mosi. Nani wami, nani ka wami ko, autrement dit, tsuswa bwala diata bawu. Tieleka ya me luta kitoko mingi na beto mosi nkubidi, Papa Anderson Lubokolo Mantiantima, a me katuka kwiza kuyangidika beto na kati ya mbanza Matadi, luzolo yina ya mbote na bampangi nyonso. Beto ke tatamana kwiza kutanga bankumbu ya bampangi yina me kwiza salasana na beto kintwadi, la fraternité Mikondo Kasu Mbukasika, Papa Babi Mavinga na ntoto ya Belgique. Divanga nge ya me sala kitoko mingi, bika nge tatamana. Ya beto diaka Papa Bruno Mpongi na ntoto ya Allemagne, bika Nzambi sakumuna nge. Ya beto diaka Mama Mami Vubu, Mama Mami Vubu na ntoto ya Allemagne, Nzambi toma sakumuna nge. Landakana divanga yayi mpe Nzambi ke zibula banzila yina ya kufwanakana. Kintwadi ya beto Mama Nsimba Kibinda, Nsimba Kibinda na ntoto ya Hollande. Beto me pesa nge nkata ya lusakumunu. Kintwadi ya beto diaka Papa Nsimba Ngoma Eric, ke na ntoto ya beto ya Belgique. Nzambi toma bwedikila ya beto makinda ngolo ya kimpeve. Diaka ya beto Mama Ladi Ngoma na ntoto ya Belgique. Nzambi toma kudikila kimfunda ya bankata fololo. Ya beto diaka Mama Mami Mabadika. Beto me pesa nge mbote mingi pamba ve na ntoto ya Belgique. Ya beto diaka Papa Pichu Mabadika na ntoto ya Belgique. Ya beto Mama Fifi Malembe na ntoto ya Belgique. E kintwadi ya beto Papa Anderson Lubokolo Matiantima. Ah! Kiese mingi. Ya beto diaka Mama Florentine. Beto me pesa nge nkata ya lusakumunu. Bika Nzambi toma sakumuna nge. Beto me kuma na nsuka. Papa Anderson, pesa bambote na bampangi zole to mpe tatu ke na kulanda nge pamba ve, manaka beto ya me zaba kwiza fokula na kifulu. Bon, en tout cas, merci ya mingi na fraternité. En tout cas, ya vanda lokola jeu, mais kima beto me sala ke kilo telema, me mona joie na meso ya bato. Donc ya me sala mpenza bien ya ngolo, comme ça beto continuer, beto continuer, ya ke ba œuvre mosi ya bien. Donc ya ke kukuna, ke kukuna, donc beto lemba ve, beto lemba ve, ya ke ba idée mosi ya bien, ya me sala tellement bien. Je suis émotionné. À suivre. Matondo mingi, beto me kwiza kufokula na bampangi nyonso kwiza landa beto, pamba ve na kwiza kukudikila beno. Papa Denis de Bambongo, na ntoto ya Putiville, Nzambi sakumuna nge, diaka kulutidila, ya munu Papa Rigobi Kitoko na ntoto ya Putiville, Papa Shini Ntanda na ntoto ya Luanda, ke na kulanda beto, ya beto diaka Papa Jean Star, Zamora Jean Star, ke na kulanda beto, e Depsi na Pandi, Papa de Pata. Toko dia ndambisa ya Mama Valérie Lengo, ke na kulanda beto. Bika Nzambi sakumuna beno, e ni mutindu yina mu ke tubaka na beno nyonso pesa beto ntangu na kilokula kulanda beto. Ah, dibanga ya nsuka ikele ya Papa Shogum. Shogum, ke na kulanda beto na ntoto ya Mputu-Ville. Beno nyonso landaka beto, beno tatamana kulanda beto kaka na Wasala TV. Jackson Tselele, beto ke na beno kintwadi, beno bikana mbote. Ciao. Mambu me kubwa, bampangi ya munu, mambu me kubwa. Wasala TV number one. Beto nyonso beto landa Wasala TV. TV mosi ya bien, bansangu ya bien, mambu nyonso ya bien. Wasala TV number one, c'est de la part de Chimita El Diego Enrico Salvatore.